Kha a si ne si ahcun thawngṭha lei a lut ko hna sih law nihin ah nannih he i ruahṭi hna usih ti ka duhmi Baibal cacang kha hika hin ka van rel lai. Baibal ca ai kenmi cu kan van kau ṭi hna lai i Exodus dal 17 cang riatnak kha a si lai. Cang riatnak in cang 16nak sau nawn pin ka rel ko lai. Exodus dal 17 cang riatnak in cang 16nak. Amalek mi kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an rak tuk hna. Moses nih Joshua kha a thawh i, Mi tlawmpal in i thim hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hlerh lai, a ti. Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi hna doh awkah khan a kal i Moses, Aaron le Hur cu tlangpar ah khan an kai. Moses nih a ban a hlerh hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an nor ve tawn hna. Moses cu a ban kha a ban tha kha a dih tikah Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i a cungah cun an ṭhutter i annih nih khatlei veve in an dirkamh i a ban kha an doh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh hna i Joshua nih cun Amalek mi kha a tei dih cikcek hna. Cun Bawipa nih Moses kha a thawh i, Hi kong hi philh a si nakhnga lo cauk chungah ṭial tuah. Cun Amalek mi kha a philh in philh an si lai, tiah Joshua kha chim, tiah a ti. Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Bawipa cu kan hmelchunhnak puanzar a si, a ti. Moses nih cun a thawh i, Bawipa hmelchunhnak puanzar cu i tlaih u. Bawipa nih Amalek mi cu a zungzal in a doh hna lai, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Jeremiah dal thum cang hlei nga nak ah khin zeitindah kan hmuh ti si ahcun ka van rel ṭhan ta lai i cun ti ka lung a ka tongmi tuukhal kha kan pek hna lai i fimnak le hngalhthiamnak in an in cawm hna lai a ti. Ka lung a ka tongmi tuukhal kha kan pek hna lai tiah a ti. Cu tuukhal nih cun fimnak le hngalhthiamnak in an cawm hna lai tiah a ti. Le Cathiang kan rel tikah hin zeidah kan hmuh ti si ahcun Bible ah hin pastor timi le tuukhal timi study van tuah tikah hin pastor kong timi study van tuah tikah hin pastor timi hi a hmang tuk theng lo. Voihnih hrawnghrang hi a hman tiah a ti i Biakam Thar ah khin tam deuh a hmanmi cu pastor tinak hin tukhal ti deuh hi pastor ai ah hin tukhal timi min deuh hi hman a si ti si. Le cucaah cun atu zing caan ah van chim ka duhmi cu ka lung a ka tongmi tukhal kan pek hna lai ti a ti tikah hin Khrihfabu timi ah hin a caan ah cun pastor loin a dirmi Khrihfabu zong tampi an um ko. Pastor duh ko natein a nei kho lomi zong tampi an um. Sina belte in zeitete in dak Khrihfabu kha ai sersiam ai sersiam le pastor a ngeimi Khrihfabu hna khin Khrihfabu a fat le a fat ning in a ngan le a ngan ning in a neimi hna khin kan cang tawn. Le cucu nih cun cucu ka ruah tikah hika cathiang Jeremiah 3:15 chung i a ṭialmi hi tampi kan nunnak khan rian a ṭuan ngai. Zei ruang ti si ahcun ka lung Cun ka lung a ka tongmi ti a ti tikah hin Khrihfabu chungah hin tukhal timi pastor timi hi kan i ham thiam i ham thiam lo zongah Bawipa nih mipi nunnak ah a herh ko ti a hmuh tikah hin Bawipa lung a tongmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa lung a tongmi Khrihfabu cu fimnak le hngalhthiamnak in a cawmtu ding hna hi mipi nunnak ah Bawipa nih thluachuahnak an kan pek ti hi fiang tein hika hin kan hmuhmi a si. Cucaah cun Bethel Khrihfabu hna zong Bawipa a ṭha tuk le tuchun ni ah hin pastor pahnih dir ngei dirhmun in nan dirmi zong hi Bawipa nih a lung nan ton ruangah le Bawipa nih thluachuahnak an peknak hna le an umpinak hna a langhnak a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chimna cha in Khrihfabu tampi hna kan duh ko zongah a ngei lomi dirhmun ah kan dir ko. Kan i hauh lo zongah Bawipa nih hi Khrihfabu thluachuah pek a duh cang. Fimnak le hngalhthiamnak in cawmnak le hruainak ah kar hlanter a kan duh tikah hin Bawipa nih kan ca hrangah tukhal ṭha amah lung a tongmi te tukhal ṭha an kan pek ti kha hi ka han cathiang ah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun Bethel Khrihfabu hna zong Bawipa a lung nan ton lo ton lo kha cu nanmah pumpak cio in vai vai chia rih u law Bawipa nih an dawtnak hna le nan cungah a mithmai a tlanternak cu zei in dah a langhter ti si ahcun amah lung a tongmi le thlarau ah a fimmi taksa ah a fimmi macu khawh cun a chia a ṭha a thleidang khomi taksa hrimhrim zong in siseh Thlarau hrimhrim zong siseh a thleidang khomi Khrihfabu nan si khawh nakhnga ding caah khan Bawipa nih nan cungah mithmai ṭha an a tlanter i pastor pahnih an pekmi hna khi a si. Zeitluk in dah thluachuahnak a ngan? Zeitluk in dah thluachuahnak nan co le thluachuakmi Khrihfabu nan si ti kha hi ka hin a hram a thawk bik ah hin van chim ka duh ta. I a caan ahcun Laimi lawng hi hlah maw kan si aw ti hi ka ruat tawn. Zei ruangah ti si ahcun khatlei ah thluachuah kan co kan ti rualrual in khatlei ah khin mi uh ṭanh le zei kan ti la kong ceih hi kan hmang ngai ngai. I Laimi lawng hlah maw mi uh ṭanh le kong ceih hi kan hmang ti hi ka ruat le a rak si thlu lem lo. Denmark lakah rian kan ṭuan tikah hin Denmark pawl an mi kong ceih a tam ning hi a caan ahcun ka ri bak. Rian a ṭuan dihmi kan si ko hna i ti nu pawl hrim cu ka khuaruah bak a har. Kan rak phak ah i rian kan hei ṭuannak ah khan nga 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 packing ṭhohnak ah khin thla hnih te ka rak ṭuan bal ve. Thla hnih te ka rak ṭuan bal ve. Holh let ka luh hlan te ah khin Valde khuamun cu rian lawng te cu an kan tar hnawh peng le ka thin hi a hang tuk cang le a ka neng tuk cang le khoi rian lut ve ning ka ti le nga packing ṭhohnak hin thla hnih te ka rak lut bal ve le ma cu ahcun nu pawl hi zingka ahcun nu deuh cu kan si le kan i tong hna le kan i ton bak hin zei kong khi an ceih lo, mi kong bak khi an ceih ko. Ah, mi kong cu an ceih le ka khuaruah hi a har tuk le ziah Laimi nak in pei Denmark nu pawl mi kong an ceih deuh hi ka ti. Asina belte in uh ṭanh timi hi cu kan nih Laimi bantukin an hmang lo i kan hei theih bantukin annih cu a caan an sui le an sui ning. Kan nih Laimi tu hi cu kan i uh ṭanh kan i uh ṭanh a donghnak ah kan rawk zungzal i uh ṭanh hi a rak ṭha lo ngaingai tiah ka ti. Pastor khi zeilo ah khin Pastor Care Network timi ah khin catlah ca tete hi an van kan kuat tawn i ka lut ve le thawngṭha chim hei ti bantuk, thawngṭha chim dan hei ti bantuk, pastor i zohkhenh dan, mah le mah zeitindah kan i zohkhenh lai timi pawl khi makhi pawl khi ca an kan kuat tawn i cu ca an kan kuatmi ahcun zeitindah pastor kong timi an kan kuatmi te kha ka van rel la i khati ka van rel tikah khan zei kan ti la, hika Khrihfabu pastor lawng hi a si la lo, Denmark Khrihfabu pastor lawng kha a si lai lo, vawleicung pumpi huap in anmah Mirang sin i hmuhmi catlap si caah khan vawleicung pumpi anmah Mirang lak zong i huap in pastor an hmuh ning le pastor kha zei bantuk thilrit dah a phurh timi kha hika hin ka van in chimh ve hna lai i a caan ah hin cun pastor nih hin mipi lungton hi khi minung kan si ve caah kan i tim tawn i minung kan si ve caah kan i tim tawn. A caan ah cun Khrihfa upa duh ning deuh in kan ti caan hi a um tawn. A caan ah cun nu duh ning deuh ding kan ti. A caan ah cun zei kan ti la, mino duh ning deuh in kan ti. A caan ah cun mipi duh ning deuh in tiah kan ti tawn le minung duh ning deuh in kal hi van i timh tawn ah hin a phi ka chuah khawhmi cu zei hlah si ti si ahcun upa lung kan tlinh hna si le mino lung kan tong kho ti hna lo. Nu lungtlinh kan tim hna si le Khrihfa upa an lung kan tong kho ti hna lo. Chungkhur khar pakhat Khrihfa upa pakhat a lung tlonh kai tim si le Khrihfa upa pakhat ka tlonh kho ti lo. Le cu caah cun ka hmuh khawhmi cu minung lungtlinh le minung lun tlonh kai tim paohpaoh le kai su deuhdeuh. Ka tlonh kho lo deuhdeuh hna. Asina belte in minung lungtlonh lei le minung lei ah zoh loin Pathian lei ka zoh deuhdeuh le thil a kal ning khi a tluang deuhdeuh. Khatlei ka chim asicun keimah nih phisin ka timh lo deuhdeuh paoh ah Bawipa kutcak a lang deuhdeuh. Hallelujah. Le cucaah kan nunnak i ka van i fian ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih hmanh hi sualnak ngei lo Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngei ko na tein vulei ah rian a ṭuan lio ah khan mipi lung a tong dih kho hna maw ti si cun mipi lung a tong dih kho hna lo. Khuaruahhar a si. Pathian a simi Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngeimi minung sinak zakhat zakhat in vawlei i rian a ṭuan tikah khan minung vialte lung a tlonh kho hna maw ti cun a tlonh kho dih bak hna lo. A soitu zahzat, a ṭanhtu zahzat. Cu. Cucaah cun Khrihfabu chungah Bawipa nih tukhaltu dingin an chiahpiakmi hna pastor nih hin nan lung an tlonh kho dih hna lai maw ti si ahcun Jesuh Khrih hmanh nih pei minung a tlonh khawh dih lo cu. Minung sawsawh a simi minung sawsawh a simi chinchin nih cun nan lung an tlonh khawh dih hna lai lo. Cucaah cun a biapi ngaingaimi cu Pathian lei zoh deuhdeuh, van lei zoh deuhdeuh ah a rak tluang deuhdeuh. Sinain belte minung lei hoih i zoh deuhdeuh ahcun a rak i sual deuhdeuh, a rak i ṭawn deuhdeuh timi te kha hika hin cu chung ka van luh hlan te ahcun van chim ta ka duhmi si. A ṭha bikmi le Khrihfabu ca zongah a dam bikmi le thlaw a chuak bikmi le tukhal rianṭuantu ca zongah a dam bikmi le thlaw a chuak bikmi cu zeitluk hmanh in vawlei a si i vawlei cu i ṭem ṭawn hmanh sehla van lei i ai ṭem ṭawn lo kha biapi. Hallelujah! Van lei in hmuhmi le thlaw a chuakmi le lawmhmi tukhal rak ngeih le thlaw a chuakmi le lawmhmi member Khrihfabu rak si kha a biapi timi te kha hika han van chim ṭhan ka duhmi a si. Cu Pastor Care Network nih cun a ṭialmi cu zeitindah a ti ti si ahcun an van ṭial le Laimi he kan i dannak a um lo tiah ka timi te kha mu. Zeitindah a ti timi kha tam nawn tein ka van chim lai i a timi cu mino deuh hi pastor rian kan van khinh tik hna hin an ti. Mino deuh nih pastor rian ai khinh tikah hin an chimmi cu experience a nei lo. Experience a ngei lo le a si ṭheo la ka ti ai palh ko hi kan ti le kan za in ti. Asinain sam a par deuhmi upa deuh rian tukhal rian kan van chiah tikah hin a tar cang. Chan sining a dawi kho ti lo. Chan tiluan a dawi kho lo. Khrihfabu a kan hruai kho lo ti an ti a ti. A pahnihnak a timi cu fa tam deuh a neih tikah hin ti si. Fa tam deuh a neih tikah hin innchungkhur khar le fa tam tuk ai neih le innchungkhur khar pumpacawmnak a ti pah le chungkhur khar lawng mithmai ai thlak le Khrihfabu a kan philh cang ti si. Khrihfabu rian a tlolh an ti. A si nih ahcun fa nei lo in van ti ah le fa hmanh a nei lomi pastor nih fa a ngeimi innchungkhur khar zeitindah a kan cawnpiak khawh lai ti kha si hoi ti si. A pathumnak ah an timi cu thawngṭha chim ah atu bantukin catlap zoh nawn in a chim si si ahcun kan pastor pa hi catlap lawng te ai zoh. Thlarau rianṭuannak ai tel lo an ti ti. Catlap zoh lo bak i thawngṭha chim si si ahcun thlarau rianṭuannak lawng te a ti le hi bantuk hi cu a kan kalpi sual te la ti an ti ti. I cucu cu Laimi he kan i lo ngai ve tiah ka ti ve. A palinak ah an timi cu mi neinung deuh he thil ti kho deuh he mi fimthiam deuh he an i komh a si le anih cu mi neinung deuh le Khrihfabu ah thil ti kho deuh khi a tlonh a tlonh hna le anmah sin lawng a um ti an ti ti si le mi sifak santlai lo zei a kan rel lo an ti ti sifak deuh le san a tlai lo deuh mi sin i caan a va pek deuh le a va len hna le zoh hmanh u la ai titer ai titer le a donghnak cun ai titer kho cawk te la lo khi ti an ti hoi ti ma cun an van ti ṭhan mi rih cu Khrihfabu rianṭuannak ah hin a ti khuakhan lairelnak in ruahnak a chuah deuhdeuh le pastor pi nih a dirhmun ai thei lo thawngṭha chim pei a rian si ko cu zei ruah ai thlak an ti ti si a van i thlak deuh lo le ruahnak ṭha ṭha a van chuah deuh le an ti ṭhan mi cu zei ruangah hme ruahnak hi ai thlak hnga Khrihfabu hi amah ruahning le duhning in hruai a duh ti an ti hoi ti si i peknak kong a chim deuh hoi hoi le an timi cu ah lahkhah keih a duh cang le si ko hi ti an ti ti peknak kong a chim lo si le Khrihfabu nih zei ruangah thla pastor pakhat nih peknak kong a chim lo ti an ti hoi ti a tam tuk sual la a donghnak te ka van chim lai mu lahkhah kong ah lahkhah tam deuh van pek a si si le Khrihfabu hi a sipuai yi tuahnak si ko hi ti an ti ti. Lahkhah tam deuh van pek le Khrihfabu hi um sipuai yi tuahnak a kan hman a pumpacawmnak a kan hman ti si. Lahkhah tlawm deuh van pek le zeitin hlah ti ti si ahcun anih cu aw Khrihfabu hmanh a kan cawm kho lomi cu lahkhah tam pek awk ai tlak lo ti an ti ti. Le ka chim duhmi cu mit in hmuh khawh lomi phen ah. Pastor timi hi kanmah Laimi lawng hlah maw si hlah e. Vawlei cung pumpi huap in amah Mirang atu ka van chimmi cu Pastor Pastor Care Network lei in ca kan donmi pawl an ṭialmi ka van chimmi tu kha ka van in share mi tu hna kha a si i Mirang huap zong in vawlei pumpi mit huap in pastor kan rak hmuh dan hna le kan rak tah dan hna kha a si. Tuchun caan ah Bethel Khrihfabu zong kei cu ka tah lo tiah na ti men lai nain ka chim lomi thil pakhat chung chung ah cun nai tel ve men ko lai. I cucu cu pastor nih khi nangmah nih tlawmpal te na rak tahnak dirhmun le midang zong a van i fun tikah hin pastor timi Pathian chiti thuhmi rian phen lei ah kha vialte kha member pawl nih hin kan philh tawn le zeitluk thilrit kha a si ti hi kan hngalhpiak khawh lomi hna a si ti kha an van ṭial. I cucaah cun an van ti ṭhanmi cu research an van tuah ṭhan i an chuahpimi pakhat cu zeidah a si ti si si ahcun Cu bantuk a si ruangah hin a ti 80% hi 80% hi pastor rian a ṭuanmi ah 80% hi pastor rian a ṭuannak ah hin ti negative in khatlei ka chim si ahcun negative cu kan theih ko i ti negative lei in amah lawng hi si lo a chungkhur khar hrimhrim hi an thinlung ruahnak hi a hliam hna ti si. Zakhat ah 80% bak hi mu. Macun an van ti ṭhanmi cu zakhat ah 75% 75% hi pastor hi a rian ṭuannak ah hin zakhat ah 75% hi a rian ṭuan chung ah hin voi khat tal cu an ti a tlawm bik ah voi khat tal cu stress a ngah ti si. I kha stress a ngah i stress ngahnak kha cu a van i phundang cio lai ti. Macun a ti ṭhan an ti ṭhanmi cu a pathumnak an timi cu zakhat ah 50 nih hin mipi nih an khinhmi rian hi a lim kho lo ti si. Mipi nih rian an khinhmi hi a kalpi kho lo ti si. A ruang tampi atu ka van chimmi kha bantuk pressure tampi ruangah khan. Macun zakhat ah 40 hi ti si. Thlakhat ah voikhat tal cu member chung a ummi minung he hin conflict a ngei peng ti si. I hmuh thiam lonak chanbau mi tete i hngialnak tete hi thlakhat ah voikhat cu zakhat ah 40 hin an ton peng a ti. Macun zakhat ah 70 hi hawikom ṭha anih hi cu ka thinlung ka chimh dih ko lai, ka ruahnak ka chimh dih ko lai, ka plan ka chimh dih ko lai tin hawikom ṭha taktak timi hawikom timi hi zakhat ah 70 bak hi cu pastor hi an ngei lo ti si. Macun zakhat ah 50 hi thla thum chung pastor rian van khinh bak hin zakhat ah 50% nih cun thla thum voi khat tal hi cu ka rian hi kai din ko cang la. Ka rian hi kai din ko cang la, zeidang rian tu ka ṭuan ko la timi thinlung ruahnak a ngeih ti si. Macun zakhat ah 50 bak hi kum nga chung pastor rian an ṭuan le ka celh bak ti lo an ti le zakhat ah 50 bak hi an i din timi khi Pastor Care Network research an tuahmi an hmuhmi a si. A donghnak bik ah van chim ka duhmi cu zakhat ah 94% hi pressure kan timi nenhtu nenhtu a ruang tampi i van nenhtu makhikhi zakhat ah 94% pastor rian a ṭuanmi zakhat ah 94 nih hin amah lawng si loin a chungkhur khar ning hrimhrim in nenhtu timi hi pastor ministry rian ai khinh tikah hin a chungkhur khar zong nih a ton ti kha hika hin tampi an van ṭialmi a um natein tuchun ni ah kan hngalh ding a si ko lo maw? Khrihfabu ah pastor dirhmun in kan hei hmuh khawhmi phen lei ah zei kan ti Laimi Khrihfabu chung lawng si loin vawleicung pumpi huap in pastor nih a tonmi thilrit kha a si ve ko timi kha kan hngalh ding ah ai tlak ko timi te kha nihin ah research an tuahmi pawl kha tam nawn pin ka van in hrawmhmi hna a si. I atu ka van chim luaimai tikah khan ka van chim thluahmah ko i atu ah nan pastor te pahnih zong hika hmun ah hin an ṭhu ko i ka van duh bikmi cu zeidah a si ti si si ahcun khakha nan si theng lo, cucu nan si theng lo, khata khan dawh nan si hi ti i sual van in phawt hna le thilrit van in khinh hna kha a si hrimhrim lo. Hika zawn ah ka van chim hnawh chan duh bikmi cu zei si ti si ahcun pastor te pahnih nan ngei hna i innchung khurkhar nupi le fale he an nan ngeih ve hna i hiti na hei hmuh ning hna mit phen lei ah zeitluk in dah thilrit le sining he an rak i khinh ve. Zei bantuk thil nih dah a rak zulh ve hna aw? Aw, kan pastor te hi kan dirpi hna pei a hauh hi. Hallelujah. Thlacam piak pei an rak herh hi. Kan ca i thlacamtu le cawmtu lawngah kan rak rel hna le a rak si lo hi te. Mipi dirhmun zong in rak dirpi le mipi dirhmun zong in thlacam piak pe an rak herh tuk hi. Kan nih nih kan hmuh khawhmi pin lei ah a rak zultu thil pei a rak tam tuk ve hi ti hi tuchun ni ah a thar in Khrihfabu nih kan theih kan theih ṭhan nak hnga ding ca kha tam nawnpi ka van chim duhmi a si ti kha van chim ka duh. Atu ah ka van chim na cha in pastor timi cu Bawipa nih chiti a thuhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih chiti a thuhmi a si caah khatlei cun vulei lei in thilrit pressure a tam rualrual in thlarau lei in hlawknak le thluachuahnak le thathawhnak hi a tam tuk ve ti hi van chim ka duh. Cu hlawknak le thluachuahnak cu dawhaw vulei lei pressure namtu a van tam deuhdeuh, thlarau lei in hlawknak a tam deuhdeuh kha pastor tukhal dirhmun in ton cio a si tikah hin tuchun ni tiang ah hin kar an hlan khawhnak a si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hika pastor te pahnih zong Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law vulei lei in pressure tam deuhdeuh hmanh seh law thlarau lei ah i lawm deuhdeuh u law fek deuhdeuh u law kar hlang nan ṭhawn chinchin deuhnak ah si ko seh ti kha hika hin keimah ka thlacamnak zong a si ve. Thesalon kuat khat dal nga cang hnihnak zawn te kha ka van rel ta lai. Cang 12nak zawn te kha ka van rel ta lai. Thesalon kuat khat dal nga cang 12nak in cang 13nak. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. Hallelujah. Upat hna u. Tuchun i nan pastor te Bawipa nih chiti a thuhmi hna upatnak nan pekmi hi ai palh hrimhrim lo. A ngaingai te cun Cathiang hrimhrim zong nih a kan fialmi upat peknak a si. Hallelujah. An tlin an tlak ruangah khan a si lo. Bawipa nih chiti a thuh hna le a rian thiang ah hi Khrihfabu ah rian a khinh ve hna ca tu ah khan upatnak nan tuahmi tu kha a si ti kha hi kan a tharam van chim ṭhan ka duh. Hleithumnak ah a timi cu a rian an ṭuannak ah khan hmaizahnak a sang bik le a ti dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat kha i rem i rem hniahmah tein khua sa u. A sang bikmi mithmai hmaizahnak a sang bik le a ngan bikmi dawtnak kha pe hna u. Hallelujah. Pathian rian an ṭuannak ruang khan upatnak pe hna u. Cucaah cun Khrihfabu hna a bia a let lo i a bia thluachuahnak a petu Bawipa a si caah hin nihin ni ah Khrihfabu hna nih nan pastor te san an va tlaih pek san an va tlaih lo pek ah a sang bikmi upatnak le hmaizahnak le dawtnak hi ka hmun ah a phunphun in nan van langhtermi le caan sunglawi nan serpiak hna i Bawipa sin i thluachuahnak nan pekmi hna hi nanmah le nanmah caah thluachuah nan rak i ham le nanmah le nanmah kha van thluachuah van ruah nan rak i toih a si ko timi hi a pahnihnak ah van chim ka duh. Cucaah cun a bia a let lotu, a bia thluachuahnak a petu Bawipa nih Khrihfabu nan zate zong kha thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hika hmun hin a pahnihnak ah van chim ka duh. Cathiang chung ah khin thlarau laksawng timi khi kan hmuh. Biakam thar chungah hin thlarau laksawng tiah kan hmuh i cu thlarau laksawng cu hmun thum ah khin kan hmuh fawn. A pakhatnak ah nine spiritual gift ti khi a si. I gifts ti a si i thlarau laksawng phun kua timi khi kan hmuh i cu thlarau laksawng phun kua cu Korin kuat khat dal 12 cang riat in cang hra karlak ah khin kan rel. I cucu thlarau laksawng cu zei caah dah hman a si ti si ahcun pumpak Bawipa he kan i pehtlaihnak ah a ṭhan i a ṭhawn i ai sersiamnak hnga ding caah pumpak caah Bawipa thlarau laksawng a si. A pahnihnak ah kan hmuhmi cu Efesa dal li caang 11nak ah kan hmuh. Cucu cu fivefold ministry tiah an auh i ministry Pathian rianṭuannak ah auhnak thil ministry ah phun nga tiin kan kan hmuhmi a si i cucu cu Pathian rianṭuantu ding caah Bawipa nih a thimmi hna thlarau laksawng a pekmi hna le chiti a thuhmi hna si. Atu chun ni atu bantukin pastor rian zong hi ai telmi pakhat a si. A pathumnak ah zeithla kan hmuh ṭhan ti si cun seven motivation gifts ti a ti le cucu cu Rom dal 12 caang ruk in caang riatnak kan hmuhmi a si. Motivation kan van ti ti kan lungthawhnak khatlei a si tu mi thinlung a hninsaitu, mi duhnak lakin a hruaitu Mu kha kan thinlung kha ka van chim duhmi a si i cucu cu Rom atu ah ka van chim na chan dal 12 cang ruk in cang riatnak ah kan hmu i cu thlarau laksawng cu zei caah dah pek a si ti si si ahcun Khrihfabu khatlei ka chim si ahcun Bethel Khrihfabu a ṭhat i a ṭhawn i a ṭhanchonak ding caah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a si. Hallelujah! Khrih pum timi cu a ṭhan i amah le sining tein a ṭhan i Bawipa sunparnak vawlei i a langh khawh nakhnga ding caah Pathian lamkaltu kan sinak kha kan pawngkam mi vialte nih an kan hmuh khawh nakhnga ding caah Khrih nih Khrihfabu caah a pekmi thlarau laksawng phun sarih ti kha kan hmuhmi a si. I ma cucu zeidah an si timi kha a tawinak in ka chim lai. A pakhatnak ah a timi cu Pathian bia chim thiamnak ti prophecy. A pahnih anak ah a timi cu midang ca rian ṭuan. Hallelujah. Midang ca i rian ṭuan piak. Midang ca khatlei ka chim si cun thazaang chuah piak. Midang caah thluak chuah piak. Midang caah kutke samh piak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu Bawipa thlarau laksawng a si. Zeicaah Khrihfabu Pathian lianngan sunparnak a langh i midang nih Bawipa an hmuh khawh nakhnga ding caah Khrihfabu caah Bawipa nih an kan pekmi thlarau laksawng a si. A pathumnak ah cawnpiaknak ti a ti. Cawnpiaknak ah a phunphun um la, pastor zong si ko lai, Sunday school sia siamah te zong nan si ko lai, Khrihfa upa zong nan si ko lai. Kha cu cawnpiaknak cu a pek. A palinak ah zeitindah a ti ti cun midang thazaang peknak, hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thazaang pek te hna hi aw ngaihchiat lio le lungrawh lio le thabat lio te hna mu thazaang pek te hna hi thlarau laksawng a si. Zeicaah Khrihfabu ai sersiamnak ding caah. Cucaah cun pastor te zong nih a herh bikmi cu zei hlah si ti cun thazaang pek hi kan herh. Hallelujah. Nan pastor te i cit nan duh hna ahcun nan duhnak poah kal ko hna seh, mawng ko hna seh ti nan duh ahcun an thiam pek thiam lo pek zongah thazaang pe lengmang hna. Bia ṭha ṭha pe hna u, mirh peng hna u. An i palh cuahmah zongah a ṭha tuk ṭha tuk ti peng ko an tuahmi kha. Amen. Hallelujah van te hmanh u an i palh cuahmah zongah thawngṭha chim zong hi a sau thluahmah ko la. Si ka lo ma nan in an len tik hna zong a bia ṭha ṭha an rual thaw thaw he rak dong hman hna u. Atu tan zar cu ka tha di tuk ka leng sawl ha se ti thla na cam zong ah a ra ṭhiam ṭhiam ko la. Cucu si cu thazaang pek a biapi tuk. Pastor lawng thazaang pek ma si hlah e, pakhat le pakhat thazaang i pek zong a biapi tuk. A panganak ah ngeihmi thil midang i hrawmh. Hallelujah. Ngeihmi thil midang i hrawmh. I giving generous generosity ti a ti. I pek kha zei kan ti la khial lo tein zeitin hme ka ti la siang ngai te midang hrawmh kha. Cucaah cun i hrawmh timi Khrihfabu ah hin aw a der deuh zong kan um lai cu, thazaang a der deuh zong kan um la, sifak deuh a chanbau deuh zong kan um lai cu. Cucaah cun kan ngeihmi i hrawmh thiam te hna hi dawh Bawipa laksawng a si cu. Bawipa laksawng lo ah ruat hrimhrim hlah u. Zeidah a si hoi a paruknak ah nawlngeihnak, nawlneihnak ma cucu leadership khi a si le i ṭhithruai zia thiamnak te hna hi thlarau laksawng a si. Ṭhithruainak kan ti tikah hin kan mit nih a hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu ṭhithruainak lawng hi dawh kan hmuh khawh cu. A si lo. Ṭhithruainak laksawng timi hin nangmah le nangmah nai hruai kho maw? Nu le pa u le nau hna. Nai hruai kho maw? Na chungkhur khar teh na hruai kho maw? Na nupi teh biakinn ah na hruai kho maw? Na fanu na fapa teh biakinn ah na hruai kho maw? Na chungkhur khar ah hruaitu dirhmun na dir kho maw? Na dir khawh si cun khi bang nak hi Bawipa thlarau laksawng a si. Hallelujah. Na hawinu na hawipa ai pum ti lomi biakinn i na van hrit hruai khawhmi te hna hi thlarau laksawng a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sunday school ah mino ah atu ah media team ah nanmah le department cio le committee cio nih thithruai le lungtho thanuam tein rian kan ṭuanmi te hna hi Bawipa thlarau laksawng a si cu. A donghnak ah zeitindah a ti ti si midang zaangfah ngeih, midang cungah zaangfahnak kan va langhmi te hna khi nemnak in rian kan va ṭuanmi te hna hi thlarau laksawng a si. Cucu vialte cu nihin ni ah hin Bawipa nih Khrihfabu chungah an pekmi hna thlarau laksawng a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun ka chimmi vialte hi Bawipa nih Khrihfabu i a kan auh tikah hin nan nei dih cikcek. Nan neihmi laksawng tu ai dang cio. Hallelujah. Nan neihmi laksawng ai dang cio. Cucaah cun a biapi tukmi cu Khrihfabu vulei ah Bawipa muihmai a langhter i amah caah lamkaltu kan si nakhnga ding caah cun cu kan neihmi dihlak cun dakaw Khrihfabu hi kan rak rat le kan thazaang kan rak chuah cio le kan hmurka kan i sian cio le kan thinlung kan i sian cio le kan caan kan i sian cio i kan rak dirkam tik i pastor te Khrihfabu ah Bawipa nih a kan pek ning kan rak dirhkamh tik cio hna khin Bawipa thluachuahnak Khrihfabu ah hin van ruah a sur le Bawipa nih khuaruahhar in vawlei ah hin a mithmai ṭha a kan langhter chinchin cu. Cucaah cun tuchun ni han a biapi tuk hringhran. A donghnak ah van chim ka duhmi cu atu hna i ka van relmi kha a si. Exodus dal dal 17nak chung ka relmi kha a si. Dal 17nak cang 8 in cang 16nak ah khan ka van fun duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hi Israel mi hna miphun zong hi Bawipa nih a kamhmi hna Kanaan ram ah khan a hruai tik hna ah khan ral dotu an rak um ve. Ral dotu a rak um ve. A kamhmi hna Kanaan ram an conak hnga ding caah ral dotu a rak um, an rak um ve. Ral dotu an rak um ve rualrual in Bawipa mithmai kawl in tlang cungah kut thlir in Pathian sinah nawlnak a rak tuahtu zong an um ve. Hallelujah. Cu lawng si loin a tha di tuk cang i a ban tha nih a celh ti lomi Moses ke le vorh in a dirkamhtu ding le a ban tha a dit lo i Bawipa kutcak cu ral a rak tu hna tu cungah a kutcak teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah a ban tha a celh lomi a thlir kho lomi a tha a ba cangmi kha ke le vorh in dirhṭhoktu Aaron le Hur zong an rak um ve. Cucaah hihi kha lio chan ahcun Israel Bawipa nih Kanaan ram chung i a luhtermi hna hmanthlak hmanh sihmanhsehlaw nihin ni ah hin Khrihfabu kan dirhmun hmanthlak a si ve ko lo maw ti hi a donghnak ah hi Bible cacang in tuanbia tawi in thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Nihin ni ah Bethel Khrihfabu zong taksa lei in na chawnh a si si ahcun cu bang hna cu nihin ni ahcun ral hna kan doh ti ṭung lo kan ti men ko lai. Sina belte in nihin ni ah cuan hna usih ti ka duhmi cu taksa lei ah si loin thlarau mit in cuan hna usih ti kha kan sawm hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau mit in cuan kho hna usih ti kha tuchun caan ah han kan sawm hna. Khrihfabu ral zei ral dah nihin ah kan i doh? Nihin ah mit in hmuh khawh lomi microscope lawng in zoh khawhmi rungrul he kan i do cuahmah ka lo maw Khrihfabu zong hi? Minung hi kan i do cuahmah ka lo maw? Microscope in hmuh khawhmi rungrul hmanh hi tluk in mi a that cuahmah le vawlei cung scientist le minthang le mifim thiam nih atu tiang hmanh an doh khawh lomi rungrul a va si ko. Mit in hmuh khawh lomi thlarau ṭhalo ral chinchin cu zeitin hme kan doh ning a si lai e? Na ruat bal maw nu le pa hna fanu fapa hna? Mit in na hmuh khawh lomi thlarau ral nih hin zeitluk in dah kan fanu le kan fapa a hrawh cang hna? Zeitluk in dah nu le pa thinlung a fir cang? Zeitluk in dah Khrihfabu thinlung a fir cang? Atu ah kan ram zongah thimnak an tuah cuahmah. US zongah thimnak an tuah cuahmah. US thimnak le bang cu tuk a sum. Atu hrawnghrang ka nun i ka ruahmi cu zeidah a si ti si ahcun US thimnak he pehtlai in ka nun i a ra ngaimi cu dinfelnak pei vawlei nih a duh ti lo hi. Khrihfabu zong nih pei Khrihfa ka si ti ai ti cuahmah mi ram zong nih pei dinfelnak le Pathian min chim le Khrihfa timi Bawipa nawlbia ning nun le cawlcang hi vawleipi nih a duh ti lo le a doh cuahmah hi ti hi ka nunnak ai fiang tuk. Kan umnak ram zong hi a si ve. Cucaah cun hi ram i kan um tikah hin nang le kei nih zeitindah kan doh ning a si ve ne lai? Nang le kei nih zeitindah kan doh ve ning a si lai? Cathiang chungah fiang tuk in an kan chimhmi cu Moses nih a ban a thlir paoh ah khan Israel mi Joshua nih a dohmi hna Amalek ral an tei thluahmah kha. Moses ban a bat i a thlir khawh lo tikah khan an sung thluahmah. Deuteronomy dal 20 le dal 5 cang 17 cang 18 nak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa nih a timi hna cu Moses a ti Amalek mi hna nih zeitindah an in tuah to ning hna kha philh bak hlah a ti. Zei ruangah ti cun nan tha a bat lio te Nan tha a bat lio te, nan zang a der lio te ah dawh hnulei ai thlaimi hna kha hnulei bak in ral nih an in nam ciammam le an thah thluahmah hna kha. Cucaah cun zeitindah nan ral nih an doh hna kha philh bak hlah tiah ca ṭial tiah Deuteronomy chungah cun a ti. Le nihin ah ka chim duhmi cu zei hlah si kan tha a ba ka lo maw tu hi? Kan thinlung tha a ba ka lo maw? Kan ruahnak tha a ba ka lo maw? Kan thinlung tha a ba, kan ruahnak tha a ba tikah hin kan fale nau le hna zong a si dih cikcek ko. Kannih Khrihfabu zum in kan i pum ciam le mino pawl an chuak ti lo. Internet ah le zan khuadei an um pumhnak ah le nazi pakhat zong an to duh ti lo. Nan Khrihfabu nan i pumh khawhmi Bawipa thluachuah ngan taktak a si. Zeitiang dak nan vai pumh khawh rih lai. Le cucaah cun zeitluk in dah kan tha a der, kan thinlung a der, kan ruahnak tha a ba tuk cang. Hi lio caan ah hin kan ral nih zeitindah an kan doh lai ti cun kan hnulei kan tha a bat lio saling, kan i ralh lo saling kan hnulei an kan rat hnawh lai le an kan thah dih cikcek cang lai hi. Hi lio caan ah zeidah a biapi tuk? Pastor te nih Bawipa hmai i kutthliak le khutbil hi a si ko. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa hmai kut an hirh deuhdeuh ah zoh hmanh. Khrihfabu ah ral na tei deuhdeuh lai. Na rianṭuannak ah teitu na si deuhdeuh lai. Na fanu na fapa an sianginn kainak ah vawlei an cawnnak zongah teitu an si deuhdeuh lai. Vawlei sual phumnak chungin teitu a si deuhdeuh lai. Cucu cu Pathian bia a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun a biapi tu, cu ruangah cun Khrihfabu hna, member vialte hna, kei cu san ka tlai lo ti hlah usih. Kei cu zeihmanh ka si lo, kei cu kai tel lo zongah a poi lo ti hlah usih. Atu ah Khrihfabu ah mi thinlung tho lak le mi nun ah thazaang la lak in Bawipa nih a kan pekmi thlarau laksawng a um tiah ka ti cang kha. Cu thlarau laksawng ning in Kannih nih ral a do vemi nih vawlei ral dohnak in heh tiah kan ṭuan ve lai, kan kal ve lai. Kan pastor te nih zeidah an tuah lai? Van lei ah kut an hlirh lai le thla an kan campiak lai le vawlei ral thlarau ṭhalo ral kan dohnak ah Bawipa nih teinak an kan pek lai. Hallelujah! Hallelujah! Cu ding caah cun a biapi tukmi cu mipi member nangmah le keimah kan si. Zeicahtiah Moses zong minung a si ve le a tha a di le a ban a zor zuahmah le a thlir khawh lo caan tampi a um. Nan pastor te zong hi minung an si le minung sinak in an bat caan a um te lai hi. Minung sinak in an der caan a um te lai hi. Minung sinak in a kei cu an ti caan a um te lai hi. Hi lio ah a biapi tukmi cu zeithlah si. Khrihfabu hna khatlei Aaron cu upa rianṭuantu pawl nan si hna kha. Khatlei i hur cu member kan nih kan si hna hi. Cucaah cun pastor nih ral kan tei i thlarau ral kan tei i vawlei ral kan tei i an kan kalpi khawh nakhnga ding ah cun Khrihfa upa, upa rianṭuantu le mipi member nih keh le vorh in nan dirkamh i an ban nan ṭhawnter hna i thazaang nan pek thiam hna a si si ahcun Denmark ram ah cu hlan zongah tuanbia ṭialtu Khrihfabu nan si bantukin a ra laimi ni le caan zongah Bawipa nih tuanbia ṭialtu Khrihfabu ah thlaw an chuah ko hna lai. Cucaah cun nihin ni ah pastor sunglawi taktak in upatnak le thluachuah hamnak nan neih ni ah hin Bawipa nih mipi nan zate zong thluachuahnak in pe hna seh law cu lawng si loin hika hmun ah nan pastor te zong ka van chim cang na cha in pastor Sunday a si caah an dirhmun te zong kha van langhter ve lo kha keimah ka nunnak hrimhrim in zei kan ti la a hau ko tiah ka hmuh ve caah aw hiti hin ma si ziah pastor lawng a zat ṭung lo hallelujah upa lawng an zat ṭung lo kan zate i kan kalṭi lawng hai ral teimi dirhmun Bawipa nih a kan kamhmi thluachuah cu kan co lai cu Israel mi hna zong an zate an i bawmh ah khan pei ni a tla bak ral vialte tei dihmi dirhmun ah an dir kha kan ral kan teinak le kamhmi ram thluachuah kan conak cu pastor lawng si loin upa rian lawng si loin mipi kan zate hmun khat in pastor kha keh le vorh in kan dir kamhmi kar kan hlan ahcun Bawipa nih a kan kamhmi thluachuah kan co ko la timi kha nihin ah thazaang pek ka van in duhmi hna si le cucu nun he cun hmailei zongah kar van hlang ko u timi te kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate cah thluachuahnak kan pek piak ko seh.